Tũkĩlanĩlye tũmulĩke maũvoo angĩ, na vala Akenya nĩmavikie kwĩthĩwa maithuthw'a nĩ kana mavikie kwĩthĩwa me mũsitalĩnĩ wa mbee nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya kana nĩmethĩwa mayĩyũmbanĩsya mbua ya El Nino, na ĩla ĩvanĩĩwe kwĩthĩwa yambĩĩsya kyumwanĩ kya kelĩ kya mweinĩ ũũ wa 10, ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana nĩmethĩwa mayũmbany'a mĩũnda yoo na kwĩkonia na maũndũ makonetye ũei wa nzũkĩ, no kwondũ wa kũĩkĩĩthya kana ũkwati woo nĩwavikĩĩa kwĩthĩwa wamina na kũkĩla. Ũkũlyo wavikĩa kwĩthĩwa wamina kumw'a nĩ CEO wa kambuni ya ũĩthya wa nzũkĩ wa Savannah Honey, Bwana Kyalo Mũtũa, o tondũ Nicholas Mũthoka ũtũmbanĩsye ĩripoti. Aineena na kĩsese kĩĩ kya Mumo TV, Kyalo Mũtũa, na ũla nĩ CEO nthĩnĩ wa kambuni wa Savannah Honey, nĩwavikĩĩa kwĩthĩwa ayumya wĩto kwĩ aĩmi maĩkĩĩthya kana nĩmeekonia na ũĩmi wa nzũkĩ mũno ĩvindanĩ yĩĩ tweteelete mbua, nĩ kana kũĩkĩĩthya kana nĩmatonya kwĩtetheesya na nĩma ĩno. Masyĩtwa makwa nĩ Kyalo Mũtũa, na nĩ CEO wa Savannah Honey. Na ithyĩ nĩtũvundĩasya andũ ũvoo wa ũĩthya wa nzũkĩ na ũvoo wa equipment sya ũĩthya wa nzũkĩ wa kisasa, na kũatĩĩa myatũ ĩkalika nzũkĩ, na kũthi mbaka ona kũmaũĩa ũkĩ, mũvoa, bee pollen, na ĩla ĩtũmĩtaa royal jelly, na ata ona ũsumu, bee venom. O ĩngĩ, Kyalo nĩwavikie kwĩthĩwa aiweta kana ve na vata wa Kenya kwĩyũmbanĩsya kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, na mũno kuma Ũkamba kwĩyũmbanĩsya mbua ya El Nino, na ĩla nĩũvanĩwa kwĩthĩwa ĩyua ĩvindanĩ ĩvũthũ yũkĩte, nĩ kana kũĩkĩĩthya kana mĩũnda yoo nĩyavikĩĩa kwĩthĩwa ĩimanenga ngetha mbaĩlu. Na kĩla kyakwa kya mũimũ mũno ũmũnthĩ nĩ kũimiza andũ maitũ ũndũ tũkũtindĩa kũa na andũ ma weather kana El Nino yũkĩte. Mbee twambe kũ prepare nũndũ wa swarming. Swarming nĩ ĩla nzũkĩ sikwetye ũthama. Nzũkĩ nĩkwetye ũthama. Andũ maitũ twĩ prepare, me twĩkĩe myatũ. Na ya kelĩ, nũndũ nĩtwĩkwĩtha tũ expect kwĩtha na malaa maingĩ, kwĩtha na maũa maingĩ, nĩ kũmakũlya mekĩe myatũ, moke mosa myatũ kũu kwa Savannah Honey, na nĩ kenda tũtũmĩe malaa asu maingĩ mekwĩthĩwa kw'o. Na kĩla kĩngĩ kya mũimũ nũndũ wa El Nino, nũseo tũhakikishe myatũ yitũ nĩtwentha twĩ makini, nũndũ ũkĩ wĩntha ũyĩkĩka mĩtũkĩ. Nĩtwasisya twaũtwa nzũkĩ itanaũnyw'a, na kelĩ ĩndĩ, nũndũ wa kũ prepare mĩũnda na kwĩntha twĩyũmbanĩtye, nĩ kenda mbua ndĩkoke na baadaye kwĩsĩthĩa tĩna take advantage ĩsu na twalea kũĩma. Kwondũ wa ũu, tũĩme, yes, lakini mũno tũyĩkĩa nzũkĩ, twĩkĩa myatũ nũndũ wa nzũkĩ na nũndũ wa kũtũtetheesya kũkwata lĩu mwingĩ na nũndũ wa kũkwata mbesa mbingĩ kuma kwa modern beekeeping. O na ũu wĩ o vo, Kyalo nĩwavikĩĩa kwĩthĩwa aiweta kana ve na vata wa asyai kũlilya na kũthũima ũndũ syana syoo siũtwaĩĩsya mĩkalĩle nthĩnĩ wa isio sya ndũanĩ, kana kũĩkĩĩthya kana iinakũnĩka nĩ mbua ĩno, na mũno kũĩkĩĩthya kana nĩsyavikĩĩa kwĩthĩwa o na iteũthengeea myatũ ya nzũkĩ, vala ĩndĩ wavikĩĩa kwĩthĩwa aiweta kana mbingĩ sya syana ta syĩthĩĩtwe iyosa ĩvuso ya kũkimanga myatũ na kũthokoa nzũkĩ. Ya, kwondũ ũu pia nĩngũ advise asyai menthe me careful ĩvindanĩ ta yĩĩ ya mbua mbingĩ, nũndũ wa kũsũvĩa syana, kũ make sure syana siinathi mũno sisyoka ĩla kwĩna mbua mbingĩ, na pia kũneena na syana na kũisũvĩa sikakimange myatũ. Ĩvinda ta yĩĩ tũ expect kwĩtha nzũkĩ mbingĩ mũno, kwĩtha nzũkĩ mbingĩ, na kwondũ ũu nũseo ũla wonthe wĩna myatũ, na ũla ũtena myatũ, kũneena na syana syake ũsĩthĩa yu soko thoko wa nzũkĩ kũla syĩ, nĩ kenda kũikethe maafa na kũikethe ũthũku ona wĩva ũkwetwe nĩ nzũkĩ na ũkwetwe nĩ mbua. Kyalo nĩwavikĩie kwĩthĩwa o ĩngĩ aiweta kana kumana na nĩma ya nzũkĩ vaa nthĩ ya Kenya nĩ kana aingĩ ma ene nthĩ ta matesĩ vaita ũla matonya ũkwata kumana na ndĩma ĩno. Aiweta kana ve na syĩndũ mbingĩ ila itonya kuma nzũkĩnĩ, na aweta kana kambuni ũũ nĩwĩyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya kana nĩwasomethya aĩmi na kũthooea aĩmi ngetha yonthe ĩla ĩkumana na ũĩthya wa nzũkĩ. Kwoou modern beekeeping nĩ twĩthaa tũtonya kũkwata products mbingĩ, na vena product tũmĩtaa bee pollen, na vena mũvoa kana propolis, na vena royal jelly, vena venom kana ũsumu wa nzũkĩ, wax vamwe na ũkĩ wa nzũkĩ. Na product ithi mbingĩ syĩthaa syĩ na value ya ya ũvosya mawau me tofauti. Kwa ngelekany'o, ĩla pollen, pollen ũla kĩndũ kya yellow wonaa kĩ maaũnĩ ma nzũkĩ. Wasya nzũkĩ, wona syũngyĩ vandũ na sangi syĩna kĩndũ kya yellow maaũnĩ. Na kĩndũ kya yellow kĩna products, kĩthaa na special protein ĩtethaa nyamanĩ kana mbosonĩ na syĩkũ. Na nĩyo tũtũmĩĩte kũseũvya syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o. Nicholas Muthoka, Kĩthima kya Maũvoo.